Ibá asé Rohingyare Rohingyaye ehón kurmi lodiya, uggúa mari diyé, uggúa fusai diyé. Cúddor moiye báinare, báinar bouwar uddú. Bouwa no more, báina ekkuar farai giyé. Ekka dua goijjó, ín Rohingya maijjé de, Rohingya, Rohingya. Malaysia mazé, giya mazé, Singapore mazé diya. Añárar Mondur uttore Cúdara, Cúdara baade Gunara, Cúdara, Acikkara, Doura bil, hikka tikka baade Naribil foijjé. Naribil ot fottí bosór duwa tinna kuniyo kuniyo. Ei ina fottí bosór duwa tinna manúic mari félar. Iya, iya, ina endilla óiye de, Naribil ókkol indi, in zalom to endilla óiye de. Ite de giya Abdurrahman fua, gom fua, cúddor moi hoódde, cúddor moi aiyóre, suri mari diyóre, molaittú udún beha do asé de, inle holat diyóre, dari engori zogorai di bóle. Te itar zogorai di baade, beçire suri gom maijjé, beçi duñri niyoli, garar dóre foóñiccé ere Indiyar de, Cinaiye dóri félai faijjé, tare dóri di félai de. Cúddor báina bái, beçiyo báni, ite boinor dihan goijjé né, Abdurrahmane, te ite óilde cúddor báina, wa, añára biyomma miting goijjílam duwa, te ite Abdurrahman aibar aiccí accíl né, hoódde mukke mamma mure rek de bere de accíl né goijjé. Ki óitte bái, sóna Malaysiar mazé ya, Rohingyare zeçe eçe sep falan no bái. Uggúa kumiror kimot asé, cúoror kimot asé, Rohingya inor kimot asé, no asé, kena be asé, tui asé. Hailla gelle foru, untu cingor foggúa Amerikar mazé boxing kélaire lombor fai diba. Malaysiar mazé hodún fulic, hodún giya, gañthi dikon itar bana, hodún rela. Héçe Bormar fuainde relar do maijjé, saite saite no dedde. Hono giya de na, kiyólla itar hoijja no gore de fuainde, giya no de, itar añára in koumor dike januar no de, iyan zan de tolla. Añára kintu januar tora hóraf ói giyé mamala. Te Sirimpang hoóde zaga yián, añára de no zaiya, hom paingot foijjé de yián detail no fairó. Te ki hoóde Batuas, ki hoóde Singapatini paing, yián, malumot dur buzi no fari. Te ar ki hoóde Johor Baru e hoite zar. Te yián, añí hozonottú fúni de, yián, fina gorí ki hoóde mamala yián, buijjó né? Aijja morottu ziyan hoiye sa. Toi Abdurrahman hoódde iba fua iba ya, duwa fua loiyóre boiccé de fua iba, iba ya. Ba ibare zora diya hoiye sa dire. Toi ibare zora di baade maiya, ibar, Abdurrahmanor boure zaiyóre uggúa suri maijjé buli hoór. Toi añí maiya fua di di bere, toi onora main no goijjó. Toi ei buzíte sailé baade ekko dhoóñr dhoóñr masala ókkol, edde háttun bálai goitté sailé molai ókkole ar edde háttun burai aái zagói. Te keéngorí añára Rohingyare modot gorí faribó? Ar ziyólot asé de ínolla báfa foribó no, bana kulor asé de no, saiyó. Ere kulor de añára así, kulor de añára masala goillé immigration uitarare mare. Hotá buzí faijjó né? Ziyólot asé de ínore aró toziya de. Toi añára báfiyon de báiyain ókkol, kemot asé de aijja 8 bosór, 9 bosór ói giyé de, ziyólot asé de báiyaindóre ekka añára kiyal goijjum. Dhoóñr dhoóñr masala ókkol óile onora faille bálai mara zaiyóre thain goró, bála zaiyóre report goró. Onora thiañ loi, lenzen loi no bonor, ar onorattú zendilla ocánti lagile onora report goittó hoódde, onorare kuni goittó hoódde no. Malaysia mare yián, ere parliament mare hoiyé hotá yián. Onora mola hotá no buzó de yián olla buli onora parliament mare, live mare, hon zagat kende, onora no zano de yián olla buli onora no buzó, yián olla buli ettór masala ujar goitte. Onorattú time faile live ot golo. Parliament mare automatic live sole. Onora ere sói gori gori mola hotá buzó. Beggún furan manúic, Allah dile. Cót mare tinnan no buziba de, are beggún buziba. Onora live kúlile, live or mare onora fúno, parliament or mare añára Rohingyar issue, ek din or mare howan howan uçé de yián onora fúni fariba. Tuáñra kúni no goijjó, endilla no goijjó, sur no goijjó, dhahait no goijjó, ibana imbe tulé de hotá Rohingya ókkolore. Hotá buzí faijjó né báiyain ókkol? Onorattú zoruliya mamala óiye, honó ekkán masala óiye, onora zaiyóre Malaysiar sorkarore buzó. Onora zaiyóre bálaimma thain goró, bálaimma report goró. Onora kúni no goijjó, bar bar yián hoódde parliament or mare. Hotá buzí faijjó né báiyain ókkol? Te yar fore zaiyóre yiántun ere giyé de háli ekkán parliament or mare hotá hoiyé, hás gorí añára Saddang Siri Kamat táke de Rofik Mamu, one yó, parliament or hotá bicí fúno. Toi onottún zana tákibo, yiántu fúna zadde Malaysiattún añára Rohingya ókkolore decót mare ók, oinno oinno zagat mare endilla, honó ekkán bidecót ók, honó lainot mare foóñsa dibo de yián ekkán hóbor faa zar. Ítara uggúa thaim diyé, limit, agreement eriya uggúa ítara hoitó sádde ki añára 2 lak ók, 1 lak ók, malai ókkolottú zendilla Sain faidde óile añára ítarar zubanottú zodi añára, mani, 1 lak ók, 2 lak ók, endilla maincóttu zodi añára bút faidde óile añára Ruáingga inore Malaysiar zobinor mazé no rakíyum en hoiyóre ítara uggúa hoódi parliamentor mazé hóbor yián tuillé. Hás gorí báin ókkol, honókkan issue sára zodi endilla táko de óile Ruáingga ókkolor nam táile onora faida faiba. Ar onorar bonnai zolodde óile, malaik ókkole zodi bút dedde hoilé añára Ruáinggare no saá yián hoódde óile añárattú ódode mailleyó dóilleyó Arkanor mazé foóñsa fora foribó, hoóñtte saddúa. Teen hoódde óile, cúndor gorí tákon na, behétor de náki añára Mogor dikká solile bála óibo, kuni mamala yián hoóñtte saddúa no. Te dhili bulan ekkán óile mac uggúar mazé ekkán ekkán mosala ói zar gorí. Ziyól hánat asé de ítarallá betal, ar kulor asé de ínollá betal. Ziyót zai ammare Ruáingga hoilé ekkán córmot fori zaigói. Bana Ruáingga niki baze de yián hoór no. Honó koumor nam no dórer. Toi muúntu thaim aidde ammare meherbani gorí onora faille kunir mamala no goijjó. Onorattú zodi ar ekkán hotá hoiyé de, cíyar jahám ammare muti toddú no zaite mana goijjé no. Onora share gorí ham no goríba. Share gorí ham goré de íntu hoijja fozza to de. 1 thiyalla, 50 foicalla. Yar fore zaiyére mes gorí bákko de báiyain. Foicór mare, kulore. Onora faille mes gorí banna háiba, nize gin nize deci kini aniyóre onora háiba. Añárattún ei thaim soledde ibát bairor decót zará hás gorí Malaysia, Saudi Arab, baade endilla India, Indonesia, Bangladesh, Nepalot almost 1 lak lóti Rohingya asé. Tóile e añárar Rohingya inottún ei dóronor sis has harbar, e dóronor hórkot in bondo gora foribo hámaka. Tuñí to tuáñr nam ekkán hámaka personal ekkán nam asé. Yián tuáñre, tuáñr loiyóre bála has karbar soledde thaimot, otoba tuáñttún hái faille, tuáñttún bála gorí soli faille loiyóre, hé thaimot tuáñr nam dóri dhakibo de. Zettót mazé tuñí ekkán bura ham goríba, háraf ham goríba, mani, hé thaimot mazé tuáñr nam dóri ar no dhakibo. Goñça Rohingya hoiyóre hoibo de. Rohingya zati bendilla, Rohingya, Rohingya, Rohingya. Hé thaimot tuáñr nam ar no dóribo. Ótolla añárattún zeddúr fare héddúr e dóronor zin temperature, nizor guccá ókkol asé, nizor e dóronor hórkot zin asé, inore añárattún bondo gora foribo hás gorí. Ba ziba video mazé asé, iba ekka guccá ola mikká. Tóile iba ehón añár buzá mutafek beci ocántit tákibo, beci tensionot tákibo, añí e ham goillám ká. Hoito ba ítara bout depressionor mazé fori zabogói. Kala social media mazé video yián Malaysia channel ot óite, Rohingya ókkol óite, fottí zone zinki ehón aiyó baner, yiánolla buli báiyottún beci duk lagibo. Sisin zetokkonor mazé guccá aiyé, zetokkonor mazé ocánti aiyé, hetokkonor mazé buza no aiyé. Hetokkonor mazé dhebakor mazé hín no aiyé. Yián to ói giyé goi. Zará mummikká endilla guccá ola, endilla hórkot goríbar age, zará sóor ehón, tuáñra beggúnottú báfa foribo de. Kissú kissú thaimor mazé ei dóronor sisin beci viral ói zagói. Zinki ehón añí already fañs só video loi faiyí, Malaysiar manúic ókkole ei yiánor ya copy goríyore héndilla gorí video ókkol banar. Ziyánor mani añárar Rohingya ókkolore insult gorer. Tóile ehónor thaimor mazé ziba bái ocánti gorer, garir driver loi barabari der, íba ehón íbar namó no aiyér, íba hoçé táke íno no aiyér, íbar kissú highlight no gorer. Mogor híbare represent gorer de duniyar muúntu Rohingya buli hoiyóre. Tótolla ze honókkan endilla gollot kodom loibar age sinta gora foribo. Ar añára beggúnottú zana foribo de, zin Uber driver ókkol, taxi driver ókkol asé, hítarattú camera fitting goijjá táke. Mummikká uggúa, fissá uggúa, garir fundot uggúa, hélla táke. Ótolla hé dóronor gari, zin bára gari asé, inor mazé uçíyore e dóronor hórkot in goríbar age beggúnottú báfa foribo. Añí to gorír, yián hoddúr foóñsiboi, yián koumor uore hondilla effect goríbo, yián sis, yiánor beggúnottú báfa foribo. Acá gorír beggúne añár hotáre buzí faijjó, ar videor moksodore buzí faijjó. Te mummikká endilla ham in goríbar age báfiba ar no goríbolla kucíc goríba. Video ba zeddúr fare héddúr oinno báiyainde sai fare fán share gorí diba. Assalamu alaikum.